Витеки Хенен, эфирге сахасыра информационной бери, студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Алрабистях станция Тагара Амуруна, сахасырин ситимир Тимир Сол, магистрален, кыгыл көмезивиноту нурбытара Уансыла. Сахасыра быйыл ойур бахарынах санынан, дойдугай инники көнгет асты. Жарыктағы болу кейіне үлеті соғжаны бұстағы опсастыванна үленен хачияр қамнас төлір. Тас регионнартан келер оқу контрол күйгірді, чурапчын электригер анал қамығы етерелінне. Бейет, прозаик, драматург, анимпазист Сафронов Алампа бұйыл түрі өбіті 135 сыла. Алрабистях станция Тагар Амуру, он на сахасырин ситимнир Тимир Суол магистрален, кыгыл көмезивиноту нурбытара Уансыла болла. Онон бүгін месте тигер үйрүлях түгені тоғылур өйдөбүнюк досканар идылар. Кыгыл көмезивиноту Амуру, он на сахасырин магистрален туту сүрін түхімеган бұхытнан түхер биттірі. Бу бәле түген республикағары болбаққа бүтін дойды үрдінен суолталағы білдер. Барта брайек етінен 439 километр тимир суол тұтылды бұта. Бөдің үліға 10 хәтті бедірәтшіт, онына сүрбе су бедірәтшіт тәрілті күттіс бұта сұратын бұта. Аға әдігер тимир суол тұтылды бұта. Хәтті он бие сұлықтан ағалан бұта. Олғынан баран қаннары түргенлік нерінгірігәділі. Хәтті он ағызға кәлбіті ұжы. Онына білеген Ота нерунгеритен элбах чок тиллен, онна куарат тутуллан, элбах тимис ол калитигар онгат элбах. Ол каниттен моллана, да бели хевеске хойюс, ыллар кемигар, улахан ярахаттар бағалдырады. Олару бартын ахан республика халаячылары сөптақты көйден дуақпар түхамнеларын уран тимир ол халитигар үлеліп біттері. Сахасыра быйыл самай улахан ойур бахардағы регионнарық саныргар кидді. Бұтуғынан Рослис Хосалаячыта Иван Советников әтті. Оны тенге бұ кәреске ғачукотқа Магадан, Иркутскай, Хабаровскай, Тюменскай областар, оны Камчатка крайы қабыстылар. Онтон бүгінгі чақчынан Россия ойур бахары суық, хүрбе үй субъекка бахар өскір күтталлақ сезона сабылдан тұрар. Сахасыра техническай онна байыннай үрді көрәк кығаларын кытта кадры білімне әңгі бірге үлелехіне кенгәдеға. Бұтығынан онна республика үтчатын байыннай патриотическай тыңға иеті үлетін тула. Бүгін республика премьера Андрей Тарасенко кыттылақ мұняқа жүлестілер. Пробытылыстыва бірсідәтілі юнға, юн флот қайысқатынан, өріс училищетін базатығар, юн армия әтіреттерін ұлықтауын тұғынан итенна анал үрді көрәк кығаларгар, бағалақ үтчаты тұз сыллақ үреттерер тоғыстауын білетеді. Нәхеленне жарықтақ болу тұғар бұстақ әпшестіваны үйленен қатшы бір тұтақ қайысқа, манна туханнақ сұлыспаларға ұчоққа тұрар жон бір бастығынан қабылдар. Бұйылғы сылғы республикаға түхі кехі бұстақ үліға сылжы бұтын, үліәті соғы болу қағалғата қайдақ бағарыларын Екатерина Мосова білісті. Нехилине жарықтақ болу тұғары жүкізгедағы кейінге Николай Захаров үлі сұрғасыл жар. Бәйте бүліттен түріттеғ тарбағар таланақ болан уғанар иделеғ. Арас тұтуға сылжы бұт, кәлінгі сылдарға тәрілдіға столер бұғытнан бастаяннай үлілеғам. Онтын ұғырайан аны қайдақ да үлі болын, сетбәппін талбаппын кейлі оқсы бұт кейі дейір. Через госуслуги заявление гуриан деятеля биржи труда. Он учет которого деятеля. Итинник учет которого белетен нағне, эдер кихи онуаха маныха дейре бұстақ уляға сылжан қамнастанын сөп. Жарықтақ болу жекузгайдағы кейіне бұйыл сүйбес әтті тәлілтені кітті сөбілен түйерсі бит. Онына үлеті суақтары бағаларын ұшуаттан, саастарын, иделерін көрін аттаран ұйталабыд. Үксін орубочай үлені болан бер биттер. Делопроизводитель, суаппар, тракторист, моста и суячи, повар. Он надо атан раз эти рабочие иделлерге ухсенгерита болар, он набу постоянный уляга улеберячига калалары билетенер. Быста уляга бирики ыйга ылалар, хамнахан терилте төлүр, материальный көме бередегенен, онна сетте тынчтан такса эби ағылар. Итинне республика қаанадыттан бұйыл мөлюен сетте хүс тынчтан такса үп қарчы тұрылыбыда.
Быстах общественной улаки энергии заявлениены работа в России, эвитер государственные энге порталы нынге тиксерек кашев. Онтон атын докумуан иддемме тодидакка атын докумуанар барыта бу жарыктах болу кинергер баалар. Бысылга республикага 200 агуан үскихи быстах уляга түбігірді. Сақа транснефтегаз компанияға кыстыкы кири бұл жарыктах кемегер күйоқ төлін сидимнерін рюменес биттер турбалары краскалабыттар. Тутуга сылжыбыттар. Билген сороктор бүлюлуғығар газ утаға урулуақтақ суолын солуылар. Кене аз быламыт кен. Терілтеға кәмеде аулен толуруға быста береме лөхеттер тарды сотуғар оңғалылар кыға берер. Икі сөттінен граждандар ол егер үлеті суық жөнеме бір кімне аулаға кенен үлерге тұстақ материалын да қоты өйір. Быстах общественный улени тесерегер эмие булуқы сөп, сүйі көрютігер бөйелекке массивекке олардан кергетиге арас тұтуға быстах улен син бир тақсар. Білер бік көрдік арас эти ППМИ программата олын, арас программалар гэм бір үлхет кейті тибет, қолыбыр тастаналар гэме олыны хоқырдық олен қолыбыра әрдеттен договар төгерсен. Бұ қас кейін үлерді еқпін сөп, қас кейін қа финансирование еқпін сөп, бұ опыттағы бағлықтар бұ манына үрдіғы үлені еталылар. Усалдан улуғын икис лөгей нелиегін олоға сергеақ, жон төгі алдарынан бей жарғын була сатыр. Оны олықтоқ былас, улустағы жарықтақ болуға слуспаны күтті была нақтық терьер. Бұ жон сүрінден қыры тұту өрімелілергер, бүйелі кейін тұпсарыға, қырасқылағыңы, растағыңы үлелелер. Жарықтақ болу кейіне бір ігі бір кейіға сетті түгіншін төлір, олықтоқ жағылта сафинансирование бірәдігінен үст түгіншін төлі бүт. Салғыданы мандық программы үлілі, оның бейгеме үлілі әкпеттен бағарабыд. Салғы итінің жаны Улахан Солталақ. Республикердінен білген 12 түгінші 200 сәтті үлемесеті бар. Иті егер бұстақ жарығы болан қамнастыны қасып. Дағытан әттеққа білген үлеті суық болу арғы ағыян, алтанғар бірігіңі тие намтан тұрар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Республикаға опсастыбанна сидерге қачықтағыны тұтуғыны бір-біркелер рейде салғанар. Жүгіскайға қамығыя чилеттерен әделі ұстата 372 бекі сұрттылар, 15 автобусы көрділер. Оны тәңе 16 түйінгі режимінің аралжытар тәрілтелері контролы атылар. Джон Серге Брабланы тұтуспата масабайдық мұстуыта білетінер. Рейде түмігінен күніс көттігер 15 кейхи протоколланна, онтон түйінеме 15 сыйға қалды тағысты. Сақа сірігері бі 200 ағығын түйт кейі коронавирус тата. Жакускайға 137-те, алданға 16-та, Нерунгерега 14, Мирнеге қаңаласқа 12-ли, Усалданға 10, Менге қаңаласқа 9 түбәлті білетінне. Өсі 19 ұлысқа вирус тарғанна. Сақасырын кейін қоратығар Хабаровскай қырайтан 16 тонна ұбағас медицинскай салғыны ағылылар. 8 тонна салғыны Нерунгерек қораттан тіксерділер. Республикаға Нерунгерек компанията бастықы ұбағас салғыны оңырын тахарачынан болла, әнекетен маннық тәрелті Жокуыскайға тәрелдері көйтілдер. Шырапчылуға бұйыл 36 тұхынша тонна от бұланнағыттан 32 тұхынша тоннаны республика егер 10 аттас регионларға оттауды. Онтон Тибет 4 тұхыншатын Забайкалия онна Амур обалағыттан атыластылар. Келі отқа ачыстыбатын тұхынан бігеге ұстар бөлік білбілісті. Забайкальский край. Бұл хақария барар оттен әжібіт. Оттырым қашысты бата. Ой. Бұқұрдық тасы регионлардан келер оту местетігер контроллан республикаға ұйталылар. Оттан чүрапчыға әмие ұлу салаттатын жағалынан тастан келі отқа ачыстыватын контроллур қамығиялар қаз бидді нехлек кетерілінділер. Мұғыдай нехлекін олық тоқтыры Сабиддиановтар жекерген 10 тонна оту Амурской обласқа сақастабыттар. Онты көйім білген пака бұ 5-ті әнтенеддәк деден 10 ұрылуынығылан олар обыт. Бұ үхес ұрылуынмытты. Ике сурулумут. Осе он нактах бит. Янар. А янар. Онтон тебелегне. Тебелегне хурбет ет хуваннын кыстан турар. Котому көрөгү курдук улахан. Тыхайстыбытын управлениято тустах кайстыларга таксан фермердер кытты местетигер билсер. Бүгүнкү күн тургунан 10 тыгынча рулон келен нехлектеринен таркатылганына. Ити рулонна бытыгар тукап контролур каз биддин нехлек ай комиссия тарыйт дебет.
бары комиссия учёты улилилар. Билигин биһеха итчер бе урлон быгыр. Ари мөлтөс сагас качтылар урлондар көһнүлөр. Амурска областка, Новозаборская крайга бевет представители бу паллар. Олар үшөй отур тен тен уталар. От качтыбыта сүрүнөн чүгөй. Манна дагатан эте кадерлиле кахайстыларга атыласпыт отторун онна комбикорм ороскотун аңарын ты кахайстывата министерствете уюнога. Анна Семенова, Яна Сидальшева, Саха телевидениете Чурапчы, Могудай. Битехик чахчынан жокуускай алара бесте кайысканан салгын олбохтоох суудналар сылжаллар. Ону тенге аэроботтар эме жону тахаллар. Күн жыл турга уларыян тымны болан аян саната 2 тыгынча солковайга тие түстө. Сарсыңгаттан сагалан сыаны өссөк чыгыра күтүллер. Кехиттен балтара тыгынча солковай болууга. Өрүс ортотугар атын суудунага каттан олорсу суук болла. Сели түмелин төрүттечи биллер көстөрүүчү онай Пётр Лазарев төрөбүтө 15 жылын көрсө. Жокускайга палеонтологияга тугуланмыт, нороттор икерларынага семинар үлетин сагалады. Пётр Лазарев ологун аяр үлетин таханан. Билинги палеонтология салатыгар бар, кекке кыхылгалары ырытыгар тарэхинге бихиге корреспондентмыт Иван Яковлев сыртта. Бириме халматтан болуудун уктарды. Бүгүндө Асанан то был тобита череп, по-моему, ага. Бухалмат, ага. Череп шерстистого носорога. Учёный Гаврил Новгородов научный летин идинен халымыр сүннен барата. Кене қас сайнақсын итенгер арас кыл сүйел сүрінден селин оғын көрдөн болан уэретер чиншер. Маныха сели түмелін ихнен бар анығы лаборатория кығын Гаврил толыру туханан арас саңа седек арийларын орыр. Әрбәқ материал құмай ауыт, где-то тоннан артан, тонна адер практически сайны бұға жамыт. Но кыны олар арын бартын ұртабыт, бидділен. Корка калем барымыт уже тухулер ұртабыт. Непосредственно уже бартын ұртабыт, то барын ұқтыры. То есть краниометрия, уже обычная классическая наука, линейки. Маннык сүнкен кыық үчүге слубия ихин учуанайдар Пётр Алексеевич Лазаревка мақтаналлар. Беллилах палеонтолог бөдөн учуанай 1991 сылаққа сүйрен көтін селіні үйеретер чиншер түмелеттер үттәбді. Эти саха серігер маманы үйереті сүрін олгун урбута. Келін кенен өтін үрдіктік сыналан Пётр Лазарев хатын сели түмелегерін әрбеттерем. Оттын бүгін түрәбіті 15 сылын көрсе бір иделәқтіре үйеренәтчілері нұроттыр икердыларынағы палеонтология семинарын тәрейділер. Кені үйеренәтчілері, кені коллегалары, дегусайтынен бұл баққы Россия кейін көрәттараттан, омық сереттен бұл семинары күттіқтыра. Оның кенілер бүгін күнін әксі дейлерін именно бұл бүгін оны асын семинар ұстадыр кәпшіқтырады қаттан ұспайдылар. Мен кені сыналым әті сақшы дегінәк бұл науқа кені үлігетеді. Сүрдіға сәмей кейті, оны бәйтін үйдетігі науқа үді бәнілер білілер шуна етігіне. Науқа бір сірге тұрбат, анығалоқ қамытынан сайдар кәңір. Ұрыққы сылларға чонайдар түн бұлыр, олары сылжыбы тарас кыл, сүйел, тоқтын өлбетін семәлі бітін бұхарырға жұлығар боллақтырына, келін телінлері бапыру сәме үйе қая тұтар болла. Бұғыт ұлықан чонайдар наға ғылымат боллақтарына бұғыт кәнекі ғылларға ічіні өтілінен өт бардылы. Оның че өт маманы телінлері біт тон хасын вот болбат, но именно ити тоха направлениега блин вот уле вот балатуар. Ити тилинерер баппуросолоққа кирергер анағы яқсылынан жокуызға шугағығар тұтулуқтақ. Андой тұтағы селіні өретер кейін төхі болуға. Оттын ол кейін тұтутын палеонтолог Пётр Лазарев бір бастықынан көтіқ бітім. Иван Яковлев, Ульяна Шагина, Владимир Павлов, Саха телевидениетті. Жокускай. Бүтін Россия тағын әліне берепіхі түміктеніне, берепіс көрдіруйті республикаға арас стратегическай бұхарынылары ұлыныға, демографияға, экономикаға, оны социалның қайысқаға сұйғаннақ программалар тобылуға, олыққа келдеріге төхі болуға. Бүгін бөдің тәрәхін түмігінен пресс-конференция тәрейділер, оны сүрін түмігі тағардылар, бол бүтілені қамнағы чолғайдатылар. Санатабын бұйылғы берепіс бастықы цифровой, оны бүтәхі кумағы неманан ұйтылығыт кампания.
Оттонна мулугугар бастыгы цифровой берепис туох дахар гаха суох түмүктенне, олохтоохтор хүрбэ брэгэн госуслуги интернет порталныңы туханнылар. Берепихи ытыгы сетте учаастак, түрдүн түйд берепишит, хэтте кэтэн күрөчүлэлэдэ. Кен хабанна хулага олохтоох жахалталлар, из жала органын үлэхиттэрэ бары көмөлөн, үлэ сетихилэхтэг барда. Ол түмигар чопчуа агыны суоттаны сөптөөх жахалнаны дылынна. 19 нэхэлэг бары көхтөөхтүк. Нехилек улуз жахалтата транспортнан хачиан үлени чапчаттилер. Дойду олгор улхан султала кампания үлете түмүктенмитнен уанна пандемия өрө турута төхөдө харгыстыр тахардар берепишиттер туханнаах үлелерин толордулар диен улустагы берепис камыгыятын председателин сулбиячы Петр Абрамов санаатын этте. Түгеннен туханан бул берепишиктер бытыгар контролёрдор бытыгар улхан макталбытын тердебит. Нам улуга күн бүгүн бу контролдун сыбыры бүтүр баратер тагастыбыт. Кыргызстан улагам наскалыхан үчү кетбете, атаманна кеке вопростары кетте, нехлек алталары кетте үле барды, кеттер им вопростары кет, жоннор биле жия келдер беттерегер манна олуктау жаалта, кендер кетте бахчек телбөйнен кепстендер бу переписи тылында. Кин куракатаз же сыната кенники кемге улаханны кырата. Риэлтордар этелдеринен өссе де үрдүр чинчилях. Маныха туту сынатын сүрүнүргө туух үле барары бутугунан келер сюжеттан билсиң. Кин куракка таз же баспыстар сыналынан каллаңы карбар. Иллере сылака дери 1 квадратный метре 6-10 ауан тыгынчага теңнерем. Билигин сүз сүлбе тыгынчаттан намтаабатын керетем. Сыны өркөп бүтө арас түрөттөк. Үчүгөйдө кугаганнак дилдерни чепчетилек ипотека кийрен ыйталаачы элбен квартира сыната өрө үлле түспүт. Аны туран тутуу материалы ырабыта эмне тайбыт. Маныка же сынатын кайда карагын сүрүнүртен сударство туура турбат. Бүтүн кварталдары тутууну көгөлөн үлени терьер. Холобур Жакускайга ДСК оюнугар звездный түлбе тутуута сагаланна. Уже на уровне правительства Российской Федерации принято решение и поддержана заявка Республики Саха-Якутия на выделение значительной суммы на решение вопросов с инфраструктурой инженерной, да, что соответственно повлечет за собой снижение себестоимости строительства самих домов, так как в этой части затраты, часть затрат она ляжет на государственный бюджет. Элбах таз тутулах түйлбе вопсы ене 260 тыгынча квадратный метре болар. Улахан үле түхімәктерінен сетерілеген, бастықы олыққа 5-ти сеттілі мен деменнеқ, сетті же жәнде яқтайық. Манна 601 бір квартираны оңырару біргәделер тегінетчі үлелейлер. Білген бұл фундаментіне үле бітен үйәтті арбатты, бетон күдірдің үле табаратурар. Хыл бүтерділі хем бір үле тақтаваққа барар. Бетон үле табарияға комплектация үле табарияға тануынна хыл бүтерді әкелдері құдемыланын. Кейін қоракқа түйелбенен тұтуы сеттегіні қоттығына квартира сығаната кем орынонлығар түйіқтеяқ. Олгин манлық қаваннақ бір ектақ тұту, Жакускай қорат атын да ұшастықтырғар. Бұл анынар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Григорий Николаев, Жакускай. Сахатылының мультимедийнай қалыптағы Букубары күн сирин көрюға. Букубары IT парк резидена мультидетек ден кампания оңырысыл жар. Кенеге сүрін жар ойдарынан Сахатылын өретері оғылыр болуқтыра, сүйіс ақсанлағы Букубары таз жылы министерсі батын өйбілінен тахар ықтыра. Анимациялақ 3D графиканан оңылы бұт өрек кенегеті оғы білейіні ұларғар судырғу онна көжістеға жақчы. QR коды туханан оғы YouTube каналға керен Сахатылын өретер кықтаныға. Букубары оңыруға құдуғын юктар аниматордар Сахатылын ұчудалдары үлестілер. Бүлі ұлуғын бөтін ортос қолата төріттен міте тоғуын сыла. Бұ сылдар ұстатай үйерек қығатыттан, әлбе қоға үйінен сайдан олық барай кетігер сетихілі ақты күләлер. Күн бүгін манна 6-15 оға өрінер. Оскола 1 сатабыллақ өріне әчетін кітті ұлыста корреспондент Александра Қабычарова көрісті. Амыстан қырағы мамаға подарған ұрып өзілдерейпін. Оны болағына мәңіғы бүхін күрдігілерім бұран, кірей мейін ұлғып бұны бет.
Итикемтен ыла Надя Иванова жөгелерин кергете тыңырах макияж оңоро улаатар, сыя нехилегин олохтоохторуттан сакас кирен барар, сайдан үеренен ихер. Билигин кине бөкчөңө орто осколатын тохсус кылаахын үеренетчите. Уфа коракка ытылыбыт World Skills иделяк сатабыл национальный чемпионатын боронца призера. Мама, мяха питамена конкурс паравиттен. Она на этической косметологии, она на краска лагана, им вартами себе вир. Вот он на республиканский га высоким место был потом, он на всероссийский говорит. Сахасерит, а тут я кого варите, он там бесого места респите, мин их место был потом. Ой, долгуемен, бастыга как мне это обуто мин, долгуемен. Бара на хабелем курдуктора тебе я мрахедагар курдухед ханабар. Ага, сейчас мы харчили пить мит колечка. Махтаны хумбара буна нами ачи биттергер, о билибо оллым. Надя керек гетигару хуюллута оғардағыттан сағаламмыт ол күрдік кене сақасерін кырачан керек куата аналат қағайқата отчаттан ала көхтөк тойгун верақтәк. Илден кемегер үнкүйлерін урхуйдурун себілүйір. Үз класс баршылак оңыр болудын бизнес тақпын. Вот, на макияжке өрем бүдім. Оғар работа ол хаттырым, ең оробуд по праздникамен әлбәқ клиент бар болады. Я сказала, что я люблю кругок пара, но я активный декаттабан. Инкюлибин, либин, руйдобун. Надя улогон медицина на катары холбур багалак, он уха кене оскола тагар естественной наукалары чинетен уэретер точка роста кабинет арылдан. Тесерин оголаро сөбілюр иделерин бағылыр кақтанылар. Онтон билетен эттеққа, бөкчөңө серігер уэрақ били кыхата төріттен мите бұйыл тоғуан сала, үбілуйдяқ жылға оскола 6-15 уэренетчілік. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Бұсыл түміктенер дері регионға тұхынша әтті үстердің 5 местелің 14 оғы ұйаның үліға келдер ектірі. Мантан оңа тұз регер тұтылдылар. Бүтегік үз сыл ұстата республикаға барта 5-5 бейек, осқола инженияға үріқтәйінге ананан жәндейді. Мантан отыд 5-5 тұз регер жолан ұрақ сытарына электір көлілер. Саңы үліға керектегі объекттерден ағыз тұту үбін федеральный қағынаттан демография национальный проект итінен ойналылар. Ол күрдік алданға, намыңа, жоқұсқайға, ұс алданға, өлі өқмеға онына аммаға ұхияныр бұсылы ағарбаққа анырын тәлетчері яқтыра. Бұйылғы сылғы республикаға 13 оскола жетін тұтан үліға келдер яқтыры, етіні тағынан үлі квартала ден саңа креативный кластеры тұтықтыра. Маннан аң федеральный қағынаттан 412 миллион сыл көбайы тұрбыттыра. Бұтығынан экономика министері Майя Данилова білдірер. Бұйыл істебет оғылыр республикатағы анал коррекционай оскола интернаттары тәрелебіте сәтті оңсыла. Үбілейдәғ жылы итінен культура онына анығыз күстіба кейінігер, жоро тәрәхін болла. Манна вүрілің кәнсері тәңе оскола итілләчілерін илінен оңықтарын бұстап қата тұрда. Оскола директор Оксана Венокурова хитінер бітінен үрінәчілер сетихілері аяр жоғырдарынан әрі мұңырдан мат, кенелер араз федеральный программаларға чағылқай көрдірілі ақтыр. Сылбыт, істебет оғылары үйреті, иті, кенелері олық ұстын сатабыллақтық, бәйлерін, местелерін болан, сайдан тақсаларын тұхығар ұлақан көз бүтін оқ бұтын ұрабыт. Олығын боланы бігіз қолы бұтыр үлелер коллектив, кене анал үйректтәғ, аналманның оғылары күтті өлелер методиканы тұханар, оныттың білден тұрар бігі осқолы бұтын бітер біт оғылар сетихиліқтік, профессионалны өйреғі бағылан, үлеме істетін болан, сайдаларын тұхығар ұлақан үле барар. Бейет, прозаик, драматург Анимпадис Иванович Сафронов Алампа бұйыл түрәбіте 135 сыла. Татты луғын Алампа атынан ортос қолатығары сұриячы түрәбіт күнігері үгес күрдің Алампа күнетерілер. Үрім тұллы қарғыстағы осқола күнін тұхынан келер сюжетка. Үрі ұмыта қоғын тойығы бұл бұд Алампа үрің тұллыға ұяға сүріқтеяғы ұшчоттан батшаға дері төхеме долғутан келліға. Үрің тұллық әрем өлбөстүр қоғыны ұрығы қапсар бұд Адамс Крайбіні батыға, қампығытардар Гранд Григориан ұнна Владимир Ксенофонтов музыка айымнетін бұғытынан аян чүчуян тағар бұттара. Та
Татьяна Никитиевна бу ырыга олоғуран инникетин төхөмө киен далаһыннаах сүйүнө көстүүлөк бочуннаагы үлени аян таарыкка сөбүн белетир. Мелодия бар булади. Ол мелодиятын кинилер каклип мотив ламбараннар ону же арастан киллерен таарын керкетен олоқ мошной улуган оркестрдерге болан таккан сөп запросто. Алампа атынан орто школы үбүлүйдәк сылынан айыллан тақсыбыт үрін тұллық ыра сана әйлі қолық үлджеті болан Москва Санкт-Петербург ораттартан алғыста қайына сағыланмыд. Алампа айымларын ырыла қарғыға чоранақ той тұллығы осколы ұятчылары әтедейлерінен біген чөчуян тарбыттар. Бұ манны қоңығық бұ төрдіс тақсыта. Так, бұ үлібетінен оңырап боламыд бұ тұллықтар бұ пылланы бәйбәлерем майдың наспаттар қамсаныылары атын. Оно бу мүфелне хоктор баран тахарыбыт, онто бу тутан турар туллугу, бу билиген республикатага эстафетага оглор кохана агылларын эстафетадыр кыттахичер. Оскулага бүгүн чоран тыхын кытта алампа күнө терелинне. Сүрбетче сылыстата үгез быгытынан сүрияччы төрөбүт күнүгер алампалыгын алтыгыннарар ага суроктор болаллар. Бүгүнтен тептен түөттүгүл республика тагымнаг алампа агылара ыгытылан бейет атын үйетитиге үгүз үлө терелилер. Алампа айымнеларынан серде қығып оларға, үті өгеске, қоғантан қуатарға, керені керақсерге үйренелілер. Бәхіз төгілін бұ ақсыны 10 күнігер ұйтары тұрабыд. Алампа онына білімі кемден ағыны, научно-практическа конференцияны. Алампа атын кен тұтты сүгәрі үйерек қағата бұйыл 2 жоғын түгені алампа 135 онына осқола сүз сүрбі сылларын жүйері тұтан белетір. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Та-та. Манан сақылы сонуннары түміктейбін, әтенге болуыны бағарабыд, көрсе қадері.